Serdecznie witamy przed Państwem zespół Kapela Drewutnia. Połączyła nas wspólne zamiłowanie do muzyki folkowej, wspólne zamiłowanie do śpiewania piosenek łękowskich, ukraińskich, polskich. Mieliśmy pomysł, żeby te melodie, te piosenki łączyć. No i od lat właśnie w ten sposób tę muzykę wykonujemy. Staramy się zachować wiernie melodie tradycyjne, słowa tradycyjne wraz z niuansami wszelkimi, jak z różnych wsi pochodzą piosenki, to staramy się właśnie tak śpiewać, jak tam się kiedyś śpiewano. Natomiast cała reszta, którą Państwo słyszą, to jest nasza inwencja i nasza aranżacja. A pierwsze piosenki łękowskie poznaliśmy będąc harcerzami, mając po kilkanaście lat. Właśnie wtedy jacyś tam harcerze z innych drużyn zaśpiewali nam kilka takich piosenek i nas zafascynowały po prostu one i nauczyliśmy się ich. Dróg jest kilka na to, jak zdobyć piękne pieśni. Część nagrywamy, zapisujemy, uczymy się od osób starszego pokolenia, od Łemków gdzieś tam po wsiach. Część pieśni była taka, którą gdzieś zasłyszeliśmy i nam spodobała się i po prostu się ich nauczyliśmy. Poza tym jeszcze znaleźliśmy stare nagrania, stare śpiewniki z pieśniami łemkowskimi, jakieś zapisy archiwalne, takie etnograficzne i z tego też czerpiemy. Tak, to każdy z instrumentów pewnie ma swoją historię i o tym można by dużo opowiadać. My szukaliśmy takich instrumentów, które, że tak powiem, się uzupełniają nawzajem, no bo żeby ta nasza muzyka była, że tak powiem, atrakcyjna dla współczesnego słuchacza, to powinna być urozmaicona, tak? Żeby była urozmaicona, no to muszą być instrumenty różne ciekawe, które mają ciekawe brzmienia, żeby te utwory nie były takie jednolite.
Także na tym polega ta folkowość też w tym naszym graniu, że my nie trzymamy się wiernie tradycyjnych instrumentów dla danego regionu, tylko po prostu słyszymy piosenkę i jeśli nam jakiś instrument do niej pasuje, jeśli, że tak powiem, gra nam w duszy dźwięk tego instrumentu, to go tam wsadzamy i się nie przejmujemy żadnym tym, z którego regionu on pochodzi, tak? Także mamy takie, no z takich rzadszych instrumentów to cymbały huculskie, mamy sukę biłgorańską, sopiłki ukraińskie, ale też słowackie dudy, to kolega Cyglana Sopiłka grał również na dudach, fujarę słowacką, tuszpulur mamy, który gdzieś tam z Mongolii zdobyliśmy. Także no, wszelkie ciekawe instrumenty, znaczy tak, to instrumentarium cechuje to, że są to instrumenty wszystko akustyczne, nie używamy żadnych form elektronicznych, tak? Czyli ani syntezatorów, ani tym pochodnych różnych sprzętów nie stosujemy. Każdy też poszukuje własnych instrumentów, w sensie takim, że na przykład jadę gdzieś na wycieczkę i po prostu znajduję sobie instrument, tak, powiedzmy pojechałem do Petersburga i kupiłem sobie bałałajkę, kolega pojechał gdzieś tam do innego kraju i kupił inny instrument, tak. Czyli to są też pamiątki z podróży. Tak, znaczy każdy też instrument ma swoją historię, które bardziej Cię ciekawą. No jedną z ciekawszych historii to właśnie było zdobycie tuszpula, prawda? Gdzie graliśmy w takim festiwalu Dźwięki Północy w Gdańsku i tam grała taka grupa z Republiki Tuwa, to jest taka rosyjska część jakby Mongolii. Znaczy tak, i właśnie mieli te tuszpulury i której koledze się bardzo spodobał ten instrument i żeśmy strasznie walczyli, bo oni nie chcieli tego kupić, jakieś sprzedać, znaczy jakieś straszliwe ceny, no i rzeczywiście kupiliśmy ten instrument, ale to była ciężka walka zdobyć ten instrument, to była Hej, pojechał i wazekał zamtrej na wino. Hej, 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 zamtrej na wino. Czujemy się bardzo fajnie po prostu w środowisku mojągowskim z ludźmi tymi i tutaj wracamy po taką inspirację, po taki speed po prostu do dalszego myślenia o piosenkach i opracowania ich i w ogóle właśnie grania tych piosenek. Na początku to był troszeczkę sprawdzian i taka z jednej strony ciekawość, z drugiej lekka trema. Jak będziemy przyjęci, czy prawidłowo wymawiamy, czy dobrze śpiewamy, czy to się w ogóle spodoba, czy nasz pomysł, który jest troszkę inny, nie jest taki czysto ludowo odtwórczy, się przyjmie. Później to była radość, kiedy się przyjął, a jeszcze większa radość, kiedy takie młodziutkie zespoły na przykład zaczęły grać podobnie jak my, albo korzystać z naszych aranży, tak? To już później było tak, tak, i tak się miło. Tak, i tak się zdarzyło właśnie i to bardzo było miło tak dla nas.
17 lat jakby. I jeszcze wtedy byłam na studiach jako młoda dziewczyna. Po prostu bardzo mnie przyciągnęła ta grupa ze względu na taki charakter przyjacielski, na muzykowanie w każdym możliwym miejscu. Bo w ogóle poznaliśmy się przy ognisku i wspólnie śpiewaliśmy do rana. A później graliśmy wszędzie, gdzie się dało. W pociągu, na dworcu, na ulicy, na próbach licznych. I zostałam w tej kapeli na długo, właśnie ze względu na tą energię niesamowitą muzyki, która mnie bardzo wciągnęła i ze względu na wspaniałych ludzi. A wy, chłopaki? No, ja z Drewutnią ogólnie współpracuję od niedawna, jakieś takie 15 lat. To się wszystko zaczęło jak byłem w liceum. Pamiętam, moja koleżanka poznała się z Drewutnią, przyszła pograć na skrzypcach. Ja byłem w szkole muzycznej na skrzypcach właśnie. No i pamiętam, Kasia przyszła, Paweł, słuchaj, bo Drewutnia szuka basisty. No to okej, no to spróbuję. No i od tamtej pory współpracujemy sobie razem. Co mnie przyciągnęło? Myślę, że wspólne zamiłowanie do tej muzyki, do tego folkloru, do folku, do właśnie tych wschodnich stron raczej muzycznych. No i ta przyjaźń, no tak naprawdę no, my tu jesteśmy jak rodzina i myślę, tak już pozostanie. Ja natomiast jestem najmłodszym członkiem tej kapeli, tej pięknej rodziny. Najmłodszym również stażem, bo 4 lata bodajże gram w tej kapeli. Zapoznaliśmy się na weselu mojego brata, na którym ta kapela miała grała, tak? Na poprawinach, bo wesoło nie gramy. Tak, na poprawinach. Ja również na tych poprawinach miałem gdzieś swój akordeon. Wyciągnąłem go w pewnym momencie, zaczęliśmy razem grać. Jak zaczął, tak nie może skończyć. Tak, jak zacząłem grać, tak, już się zakorzeniłem w tej kapeli i po prostu gram. Nie do możecie dzisiaj. zabraknąć. Tak jest. Z Remków grała z nami Ewelina Graban przez kilka lat. Grał na akordeonie Mirek Dudka z Wosia i chyba z Remków to chyba tyle mieliśmy w składzie różnych muzyków. Natomiast było to tak, że jak się koledzy dowiedzieli, mnie jeszcze wtedy nie było, ale tak wieść gminna i legenda głosi, że jak się koledzy dowiedzieli, że w Lublinie jest jakaś Łękini, to zaczęli poszukiwania, rozpuścili wici i ją znaleźli. I była to właśnie Ewelina Graban. Zaczęła z nimi śpiewać, a ponieważ... No i ja jestem przez nią w zespole w sumie, bo znałyśmy się z innych kręgów i w pewnym momencie powiedziała, chodź, może byś chciała zobaczyć, bo tacy są chłopcy, grają sobie, coś tam śpiewają i przydałyby im się skrzypce i może tak akurat się dogadacie. No i się przyda. Malują, a ja
po pierwsze zmieniła się liczebność zespołu. Po drugie, początek to był bardziej śpiew, mniej granie. Było mało instrumentów. Teraz jest instrumentów więcej niż ludzi. Każda osoba, która przychodziła do zespołu, wnosiła jakiś swój koloryt swojego instrumentu i to tak się nabudowywało i się poszerzało. Natomiast chyba jesteśmy jednym z nielicznych zespołów, którzy mają dość stabilny skład. Znaczy, no, różni muzycy się zmieniali, ale 5 osób w zespole i jest jakby tych samych przez prawie całe 25 lat, także to jest też taka nietypowa chyba cecha naszego zespołu. Najczęściej nam się zmienia basista i akordeonista. Najmniej stali. Tak. A tak naprawdę to właśnie ten trzon główny zespołu, te 5 osób, to po prostu jesteśmy przyjaciółmi i może dlatego jeszcze się nie pokłóciliśmy, nie rozstaliśmy. Po samej melodii można odróżnić, nawet bez języka, że to jest pieśń łękowska. A co w tej melodii jest takiego, że tak się odróżnia, wyróżnia? Że ona się tak ładnie harmonizuje na głosy, poza tym jest taka no, rzewna albo wesoła, ale jest taka wpadająca w ucho. Także wpada w ucho bardzo łatwo i od razu zostaje. Inaczej niż właśnie polskie czy ukraińskie, po prostu jakoś inaczej to jest. To nie zawsze się tak określić, ale rzeczywiście to jest coś takiego właśnie, że jak słyszy się Trochę pieśń taki, łękowską. tak, trochę takiej nuty gór, trochę takiej nuty rzewnej i właśnie te harmonie głosów i to wszystko razem biorąc, to naprawdę fajne jest. Dlatego my gramy dla innych ludzi, gdzieś tam daleko w Polsce i w innych miejscach te melodie łękowskie i ja zawsze jak śpiewam to po prostu myślę sobie, kurczę, po prostu tym ludziom przekazać ten koloryt tej melodii, tej kultury i tego krajobrazu, który tutaj jest, żeby oni jakby poczuli to, no i poczuli tą radość, którą my tutaj jakby czujemy. Do nas
no pewnie my sami nie wiemy jeszcze, czego się można spodziewać, ale z tego koncertu jubileuszowego, finałowego będzie wydana płyta. Przynajmniej taki jest plan na dzień dzisiejszy, może to będzie płyta nawet wideo, taka, zobaczymy, co się uda. Płyta kolandowa. No i cóż, no i będziemy pewnie dalej poszukiwać chyba nowych utworów, bo to nas najbardziej fascynuje, żeby coś fajnego, nowego znaleźć, sobie pograć, żeby się nie koncentrować na tym, jak tą muzykę sprzedać, tylko żeby ją tworzyć i grać, bo to jest najciekawsze w tym wszystkim. Dobra medycyna, ale mi się na